Karena faktor ekonomi, pria ini tidak bisa membeli mesin cuci untuk istrinya. Eits, jangan salah, tapi dia berusaha untuk menjadi suami yang kreatif. Dengan alat-alat sederhana, dia berusaha menciptakan inovasi terbaru, yaitu mesin cuci manual hanya menggunakan tempat sampah dan juga kipas angin. Jangan lupa harus ada bak yang berisi air ya, seperti video ini. Menurut kalian, pantas kita beri nilai berapa nih?